Popular actress Nuella Njiddigbo, that was the ex-wife, the second wife, but now ex to Tchidi Chikere, wey also be actor, don finally go tie the knot with person wey we no really know im identity like this. And this thing happen just few days after Tchidi Chikere revealed that he is now in love again with the third incoming wife. I no know wetin dey do celebrity o. I bin think say the way they take teach us be say this is called holy matrimony. Holy matrimony na wetin dey come dey do like competition. But even Davido come sing say no competition. I no know exactly wetin dey happen. We know say Nuella and Tchidi Chikere bin dey married for a while after she bin collect am from im first wife, but wey be Sophie, wey after he collect am for the first wife, but this current time, e come be like say katakata enter after they born one pikin. After they born one pikin, katakata come enter small, na so they just divorce like that. But this time around, as Tchidi Chikere come show face, showcase small say he don get another woman, he don decide say make he enter love again, and this is now the third one, because he bin get first wife, the second wife come be Nuella, and the third one wey he bin no wan disclose the name, but as we dey think, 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 he come fall among one of Sarah Martins friends like that, Judy Austin friends like that. But the person still comot outside come say no be she o, say she no know anything wey concern that one. But that case come die like that. Na so we come see the one wey concern Nuella like this today o. Be say Nuella finally don talk say she go go marry her own husband. I no know how they dey turn marriage today. When they dey swear all this, they dey talk for better, for worse. For better, for worse, wey they dey talk now, na only for better, for better. Because I no know why katakata go enter marriage. Na so people go just talk say make they end the marriage like that. But na exactly wetin our celebrity dey do, and they know say they be public figure. The kind figure wey they be na figure wey people dey emulate, people dey follow their footstep, people dey wan do wetin they dey do because e dey work for them. Which kind competition be this one? Na e come be like say she just wait make Tchidi Chikere move on. If you just move on like this, find another one, then make she just move on. Tell am say, see, you cannot break my heart, because at that time when Tchidi Chikere bin comot that information about him third wife, na so she too, she come comot some small small controversies like that, but they still manage silence am. And after they silence am, na so she come comot this final one now. As una take see the video, ma even play the video, make no be like say I allow una, make una just dey upstairs. As una dey watch the video, una go see how they dey even dey jolly, they even sign papers and everything. Make una just watch the video. Una don see am now. Make e no be like say I just talk from beginning, I no show una proof. Na wetin we see, but we never get exactly wetin be the name of her husband. But I trust say as we dey get am, sure sure, I go drop the update for una. But at least, una go get something wey una go wan talk, because the way people take dey marry marry anyhow, e no come dey funny o. Person even talk for comment section say all these people, how they dey take find husband? Well, even her, where she dey there, she never even find one. Na so person don marry two husband comot like that. Person don marry three wives. We no know wetin celebrity dey do. Abi na money they use do this marriage? Abeg, make they show, make they know say men no too plenty for this world o. If you marry all the men in this world, you will leave women hanging. Make they just dey stick to their one husband. Omo, I don too talk. Abeg, make una drop wetin una think for comment section about wetin Nuella just do now. And then please don't forget to share this video, most importantly, like and equally follow if you have not followed us. Thank you very much for joining us.